Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi daɣen i wakken ad wen-d-awiɣ taqsiṭ tameẓyant maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal neɣ s waṭas n unamek. Qqaren-d yiwwas deg ussan n Ṛebbi, asmi ssawalen akka iɣersiwen, iɛedda-d, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ taneqqist i s-neqqar i tmacahut anida llan iɣersiwen, d taneqqist. Iɛedda-d yiwwas deg ussan n Ṛebbi aberraɣ, yiwen uberraɣ, aberraɣ s tefransist qqaren-as le renard, s taɛrabt qqaren-as tteɛlab. Iɛedda-d zdat n yiwen n uyaziḍ, yenna-yas: "Lukan ad teẓreḍ acḥal yessen ad yecnu baba-k." Yenna-yas uyaziḍ-nni, yenna-yas: "Lukan ad teẓreḍ nekki acḥal ssneɣ ad cnuɣ." Yenna-yas uberraɣ-nni, yenna-yas: "Ha ziɣ cnu-yaɣ-d akka ciṭuḥ." Ɛedda yeqqen-as uyaziḍ-nni, yebda ay yessazzal akka taɣect-is, zeɛma yessen ad yecnu. Imir kan yemmeɣ fell-as uberraɣ-nni akken ad t-yečč, yeddem-it yerwel. Akken slan yeqjan n taddart-nni, ɛeddan tebɛen-t, tebɛen aberraɣ-nni. Inṭeq-d uyaziḍ-nni, yenna-yas i uberraɣ-nni, yenna-yas: "Ini-as belli nekkini mačči n taddart-nsen, i wakken ad k-ǧǧen tranquille neɣ ur k-xeddmen acemma." Imir kan inṭeq-d uberraɣ-nni, yeɣli-d uyaziḍ-nni, ɛedda yerwel. Yenna-yas uberraɣ-nni: "Awer yerḥem Ṛebbi asmi i ldiɣ imi-agi." Yenna-yas daɣen-nni, isem-is uyaziḍ-nni, yenna-yas: "Awer yerḥem Ṛebbi asmi i qemceɣ allen-iw." Yella lweqt anida ilaq ad teldiḍ allen-ik, ilaq ad teldiḍ aqemmuc-ik, yella lweqt daɣen anida ilaq ad tqemceḍ allen-ik, ad tqemceḍ aqemmuc-ik. Tasusmi tikwal d ddwa, tamuɣli tikwal d ddwa, tikwal daɣen-nni ulamma yella tqemceḍ allen-ik ur tettwaliḍ ara d ddwa. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur yettɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-tbeɛzeq ccbaḥ n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, syagi si taddart-iw Aquran tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.